Sajelu TV mempersembahkan. Gambreng. Gambreng. Sama mulu. Gambreng. Nah, Nah, Sama dia nih. buat Adit nih. Bisa tenang. Belum. Sore nih berdua lu. Iya. buka dulu. Masih ada rapat. Ini bener mainan Dra. Selau. Jalan itu. Idih. Udah masukin ono merah gampang banget. Ini mau Ya, temen lu mah kagak jago, Jimang nggak bisa main. Bisa kagak sih, Dam? Kagak. Merah Mending no kalah aja gampang lu banget. nyerah, mending kalah aja nyerah. Gantiin juga lu. Gantiin aja, gantiin. Bang. Duh, kagak masuk lagi. Adam kagak bisa. Ini. Weh, Dun. Sini sini. Gantiin Adam nih. Gak bisa udah. Gua udah kalah mulu. Wah, kebetulan banget ini. Pak. Nggak pesan? Nih lu gantiin Adam. Udah kalah 20 gua kagak bisa dong. Wah, emang ini main taruhan. Taruhan gua. Bus. Si kecil dia mah itu. Parah udah Jimang. Wah, lu menang berapa? Saya menang banyak, gua tanya Pak Adit noh. Kiasan ya, bagi gue ya. Hah? Kiasan. Kagak. Gampang banget Dam nih. Lu bilangin Ustad. Udah bodo amat. Seten Rangkul badan gua. Coy, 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 gue gantiin lu, coy. Masih kecil, Madun, orang main lagi judi. main seru. Udah. Gue bilangin malu lu main judi. Main tuh Bang Madun. Sana, sana. Oh, guys, main seru-seru juga. Dun yang bener Dun. Lah benar gue mah. Yang paling madu. Gue juara satu antar RT. Main inian. Tuh, Lah yang main lu sendiri kali itu mah. Iya, iya. Ya. rame-rame gue juara satu. Gue mah. Kayak gua. Main catur aja gue juara tiga. Weh dia dua biji lagi nih. Bang Madun, gue lagi enak-enak main karambol, makin diganti. Aku tonjok pala belakangnya, sayangnya aja sih abang-abangan. Ah, main awas aja sih gue mau gue kerjain sama gue. Lagi nih Madun, mana tinggal satu dia tuh udah nembir banget. Didit, Didit, tinggal satu ya gitu, dikit lagi menang lah ini. Makan enak lu. Udah tenang ini Mandra. Alu. Udah mana kayak mana? Udah mana duitnya? Enggak. Kita kita. Mana Dit duitnya lu? Makan enak ini kita udah. Menang dia. 20 udah kalah. Makan enak pokoknya Ndra. Udah. Udah. Dun. Weh, Dun, mana Dun duitnya lah? Kurang goceng. Kita Nih. makan enak ini. Buset, tahun ini. Gue nggak berduit. Lah, mainnya begitu. San, San, bayarin San. Gue nggak berduit. Kagak berduit gua udah kalah Kurang banget. goceng doang udah bayar. Makan enak ini gua. Makan Udah enak. besok mah kagak berduit jangan main Dun ah. Udah. Tadi gue suruh main. Adam tadi ujung-ujungnya kalah udah gua udah nah. Balik. Kalah banyak gua. Udah makan enak Ndra ya. Buset si Madun bener-bener ya udah kagak bisa, kagak bawa duit mendingan si Adam. Mana gua nalangin kalah banyak banget gua malam ini. San, San, jangan pulang dulu, San. San, San, jangan pulang dulu, San. Mau ngapain lagi sih? Ngopi dulu. Ah, lu udah kagak punya duit. Kalau lagi pada beli makanan. Ya udah iya dah, ya udah. Ayo. San, lu pernah San nonton bioskop sama cewek lu film horor? Pernah gua. Gua kalau nonton bioskop sama cewek film horor gua jadi inget seseorang dulu. Gua nonton bioskop nih dulu ini mah. Saya nonton bioskop nih ya. Asal bioskop kan musiknya kenceng tuh. Pas setan muncul, set gua dipeluk. Walaupun gua bayarin tiket, gua ada untungnya sih dipeluk. Belum pernah gue dipeluk Enak kayak banget gini. lu. Lu pernah kagak tapi Pernah apaan? disuruh beli minyak tanah sama malu diupain 1000, beli lu tendang-tendang. Lu pernah lah. Nah, seharusnya lu udah nikah lu kalau begitu mah. Ih, enak banget kita main karambol menang dulu tiap malam. Kan gua kata kagak ada apa-apanya. Buset, enak banget udah pokoknya. Coba tengok dulu ini biar orang pada makan. Oh iya. Ayo main. Weh, ini kasihan gua sama lu. Kalah, udah gak punya duit. Udah, makan, makan, makan. Kita tuh kagak punya Oh, duit. udah diem-diem tuh, makan gratis. Gua mau udah makan enak tadi, Gua udah. udah makan enak. Katanya kopi ini nggak perlu beli es. Gue mah duit mah banyak sebenarnya. Lu juga kalau gue mau kuburin pakai duit gue ke kubur. Ini aja. Udah makan dulu tuh. Gua juga haus sih sebenarnya mah. Duit Sandi enak banget, duit Sandi enak banget. Oh, lu ini kagak bisa, lu ini kagak bisa. Yang penting mah gua makan sih. Kan juga ada kakak tadi suren. Lu duduk apa? Duduk apa? Oh iya. Lu duduk apa? Ngapain sih situ? Ya lu geseran lu. Udah apa, Be? Tulek, tulek, Duit gua. Gua di mana ya? Masih di atas sih. Gua di dalam. Enak banget ya, kenyang lah ya. Ya, enak banget dah. Enak banget duit gua mah. Lu bagi-bagi dah tuh. Ingat lu kalau pada Sandi enak banget. Anggap aja ini mah lu semua gua yang pada jajanin. Bukan Lek. men. Gua denger-dengar kata orang, lu nggak bisa denger lagi. Lu mau bisa ngomong kali, San. Buset, ngupil aja bocah jorok banget. Enak bibinya ada harta karun di mari. Ya. Duh. Gue Dit. Ini malam Jumat, Dit. Ngomong-ngomong gue balik ya. Buset cepet aman, Dra. Eh, ngeri bego gue, Dit. Takut kalau malam Jumat mah. Jangan begitu apa, Lek. Gua udah jajanin juga. Lah, San, kan ini jajanin duit hasil menang gue sendiri, San. Iya juga sih. Rumah kita searan, Dra. Ah, gue balik ke tetep sendiri ya. Kalau lu mau ikut gue ya udah nggak apa-apa. Gue mau balik sendiri gue. Gua juga ngeri sih. Weh, Dun, lu mau balik juga gak? Tidak segampang itu Ferguson. Ngajak saya balik. Tolol, Ferguson apaan? Pelatih MU Ferguson mah. Ada-ada Itu yang sering orang-orang ngomong. Ferguson, Ferguson, Ferguson. Kocak. Udah lu ikut balik aja nih. Balik gak? Tuh malu paling serem lu, Dun. Selau gua sama orang. Wah, boleh dah. Udah kita aja deh beranda Ayo yuk. biarin biarin Dit. Ceri, ceri, Dit. Bukannya apa ini malam Jumat ngeri juga sih. Nakut lu mah berdua. Payah banget, payah ya. Ya beda tuh Baru berapa? Sama malam minggu pada berani lu pada keluar. Malam Jumat aja lu. Weh, Pada hati-hati pulang. dong, malah paling berat bego. Malam Jumat ini beda aja. Emang lu takut kali, Dun? Ditakut-takutin gitu? Gua kagak banget. Apa Dun? Udah balik, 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 balik. Meret, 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 meret. San, lu karambol kalau berapa tadi? Kalau 25 jadi 30 kan gua nalangin goceng, tapi lu ganti tuh. Enggak punya duit. Terkadang gue bingung sama si Belek sama si Adit ya. Kenapa? Dia tuh main karambol kagak pernah kalah lu. Gua kalah mulu sama dia. Kalau sekali dua kali gua kalah sih ya nggak apa-apa lah itu mah. Wajar San. Sekali dua kali kalah mah. Kalau tiga kali empat, 12. Ya tolol itu mah dari SD 3 kali 4 12. Enak banget dia habis menang pulang. San, tapi ini lu malam Jumat lu nggak pulang ngikut dia pada. Set. Tapi ya juga sih serem juga. Gue balik aja kali ya. Lah lu penakut juga berarti itu Emang mah. lu berani? Gua berani banget orangnya. Tapi gue kayaknya nih beneran nih merinding nih. Gue duluan deh ya. Udah, udah. Lu berani kan? Gua berani. Ya udah gue harus sendiri. Serem banget tuh malam Jumat. Udah gue balik dah. Baru ingat gue ini malam Jumat. Cemen lu. Malam Jumat takut. Payah. Bodoh amat. Lu berani, hati-hati ya. Anak muda zaman sekarang. Kalau malam Jumat aja bertakut. Giliran malam pertama nggak ada takut-takutnya. Payah banget dah. Culun, culun. Set. Ini mau goyang-goyang ya? Gede kali ya? Mampus kok madu gua takut-takutin lu. Tempat ini lu takut tadi sih niat gua. Siapa yang bilang nama? Sama gua. Buset dah. Buset. Oh, gua balik lah. Gimana udah sana? Buat gimana aja dah. Amin, amin. Udah, amin. Sebelumnya berhadapannya bangun tidur. Kenapa lu? Setan gua, serem. Ya, gua kata juga. Lu ingat nggak lagi ngaji? Kalau habis maghrib, isya lu jangan tidur. Ajan orang pada sholat. Lu mimpi apaan? Beneran ini mah buruk banget. Ya, gua udah kagak percaya. Kebanyakan nonton sinetron lu, film setan kebanyakan nonton. Iya kan? Iya kan? Woi, iya kan? Ya sawan.